Hello, ka YouTube channel lunglut tah a na ngai a, subscribe le share eibolpeh ka viewers ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, ka janau salam jong kahin bol in ahi. Hiche ka channel a hi itobang thu ina ngailhah diu ham iti ahile, mihem khat a dinga kipana apoimo dan, ahilouleh kipana iti inei thei diu ham ti ho hi kahin sei ding ahi. Tuni hin part 1 ana ngailhau hite. Ipi jeh a hiche topic hi kahin lhen ham iti ahile, request jong sot lai chun ana um tan, aban le eiho tulai i context uva jong ivet ahile, Meitei te toh ikikah u ahung nop mo a kipan in, boina ahung um a pan hin mi tamtah hin in le lou ichan tauvin, ihinkho jeng jong suhset le tha in aum in, aban le in le lou nei le gou imacha neilou a, zero a hung kipan a hinkho hin mang jong mi tampi i um uvin, adam laise kimkhat chu puldou a hinkho mang jong i um uvin, lunglhai thei talou, kipah thei talou, alunglen jou talou, ahilouleh kinepna nei thei talou, kichacha jeng, kingaise, amitlhi sohsoh jeng, jan jong imu theilou, genthei tah a hinkho mang hi mi tampi um uve ti hi kahen ahi. Hijeh chun hiche hi kapona mama in, ka channel a kona hi mi themkhat beh katilkhou a, akipah theilou, anui theilou, kinepna nei talou, desperate a, depression a um mi ijat ham khat beh in, themcha hijongle kathusei a kona hi hinkho kikhelna anei uva, kinepna hinkho athah beh a ahin nei uva, kipah theilou ten kipana hinkho ahin nei khah le tia chu hiche hi kahin sei ahin, lunglut tah in ana ngai u hitin. Amasapen in Pathen thu ana ngailhau hite. Proverbs bung 14 chang 3 a chun, lungthim ol heucha um hi tahsa damtheina ahin, amavang thil khat deicha jing a um hi gu le chang gepna ahi bouve. Pathen in athutheng te ho phatthei eiboh piu hen lang. America a Doctor John kitipa hin hitin asei in ahi a. Ama hin clinic anei ahin, a clinic hin jona damlou ho chu ja lah a 80% hi lungthim lang damlou ngen ahi tin asei in ahi a. Chule amahon aseina ahin kum 2000, kum 2000 bul lang chun bacteria hiche hit neocha cha jeh a mi damlou hi atam atam ana hi in, ahinlah tulai hin lungthim damlouna hi bacteria natna khokhel in apang tai ati chu. Amasang, masang laiya natna chu hit neocha cha bacteria ho jeh a hi mi ho ana damlou ahin, tulaiya mi atamjo damlouna chu lungthim damlouna ahin, lungthim damlouna hin bacteria natna hi akhokhel tai tin asei u ahi. Adih lheh jeng e na, sopite ho. Dam gehguh a ahivanga kipah theilou, kingaise, normal tah a hinkho mang thei talou, depression a dim hi mi atam atam ahitan ahi a. Miching mithem hon asei dan un, itahsa chung uva hin, itahsa chung uva hi natna doutu sepai, hiche killer cell hi um hi chu. Hiche ho chun itahsa uva natna hit lut ding ho chu adou jiu hi chu. Resisting power ineina pau hi hiche killer cell ho hi jeh hi chu. Hiche killer cell ho hin natna hit ho chu ajo teitei na dinga hi pan alah jiu hi chu. Ahinlah, natna doutu mihem chu akichat a, akingaiset a, akisonlal tengle, alung aneo tengle, natna doutu sepai ho chun ipi asei am iti ahile, ipu pau ahilouleh ipinu hi akicha bouve. Gal hi jou deh pou hite, hiche natna hi ijo deh lou diu ahi, tin asei jiuve ti chu. Hijeh chun ama dalhau hitin, ananu, anapa chu dalhau hitin, natna hise langa pang taute ati jiuve ti chu. Natna lang joh a pang taute ati jiuvin, natna thu adammo pa chu, adammo nu chu ana lih ji tauve, ana lih ji tauve, ati na hi. Ngaito temun sopite ho, Dih nasah lou u ham? Mi jouse akibang pon ahi na. Akipah jing thei mi chu natna ho jeng hin jong amoh jo thei lou hi chu. Ahinla, thil kiti popo hi, mi hi kibang lou chu, mi hi mi chini a kium chu, positive le negative mi akium in ahi na. Koiham khat chu thu isei popo ahile negative side le a la mi kium chu na. Pessimist jong akiti in ahi. Min thu khat asei ahile, aphalou lang ngen a ana la. Ahivang langkhat a chu mi khat chu ipi ti kit am tile, thu kisei popo chu, apha lang ngen a la, positive side ngen a la, optimist mi tin jong akisei in ahi. Chule, mi kimkhat chun, "Why bad things happen to me?" Na, "Why bad things happen to good people?" Mi phatah, mi feltah kihi a, tia hi akah kom le hiche thu hi ikidoh ji diu hi kaginchan ahi ana. Mi phatah kahi in, lhagao mi tah kahi in, koima toh jong kakinopmo khapon, mi toh jong kakina khapon, koimacha thil jong kagu khapon. Na. Pathen jong dihtah in kahou in, kabol thei chan in thilpha jong kabol in, ipi jeh a hi, hitabanga hi kachunga thilse vangsetna hung lhung ham tia hi, kingaise tah a kipah theilou a hinkho mang jong i um mai thei u ahi ana. I lekhabu, Pathen in i kihilna diuva lekhabu theng eipeh u, Bible theng hi i vet ahile, Thuhilpa bung 3 chang 1 a pat a chang 9 chan khu i vet ahile, kicheh tah in thil ijakai in phat anei cheh e ati chu. Akah kah hin simdoh ing kating, kap phat aum in, nui phat jong aum e ati chu. Lunghem phat aum in, lam phat jong aum e ati kit in ahi na. Kilungset phat aum in, kihot phat jong aum e. Gal kisat phat aum in, kicham phat jong aum e ti thil tampi hi kicheh tah in tahsan chate dinga kinepna thu hi eidalhah peh uvin ahi. Aloupi lheh jeng in ahi. Hiche hi ken kasei thu jong aumpon ahi. Pathen thu ahi hiche hi. Hijeh chun nu le pa, u le naote hon ipi ina gel diu ham tile, gentheina kiti hi mi jouse hinkho che dan hi bou chu. Nothing in this world is permanent, okay? Not even your problem permanent hilou pi chu. Ecclesiastes in asei tan ahi na. Phat hung che dungjuiya nang jong nahin phah hi bou chu. Hiche chu nang koma umden ding ahipon ahi. Phat khat ni tengle navangsetna, nakana, nalhisona chu hung chal, hung chal intin, kipana, nuina, thanopna na insunga hung um kit ding ahi. Kimkhat chun miho hinkho mandan ivet ahile, genthei hahsatna boina tohlou hel din ingaito jiuvin ahi na. Hilou ham sopite ho? Kei bouseh hi adei neilou, alosam kahi hitam? Avangse apuldou dan kahi hitam tia hi ikigel phat jong um ji chu na. Hijeh chun suffering, gentheina kiti hi mi jouse hop thil ahi. Thusim khat hin seiyin katin, nupi khat hin cha anei in, achasen chu athi tan ahi. Athi phat chun a-it mama jengin, athi chu a-accept thei tapon ahi. Achasen chu a-it behseh jeh in athi chu agel thei pon, apom thei pon ahi. Hijeh chun amanu hin ipi abol hitam tile, achasen thah hinsah kitna ding hin, athah dam thei kitna ding hin mun chom chom a achen, acha thisa hin kitna ding chun, apui len clinic lah, hospital lah, nurse, doctor ho adong in ahile, aphachom tapon ahi. Athisa thah hinsah kit thei chu koima umpon ahi. Achaina in pastor khat koma hin achen ahile, pastor in jong, "Ipi ham nangaichat, sopinu?" tin ana dong in ahi. Aman jong, "Pastor pa, kachapa, kachasen hi ka-it behseh in, ahithei le naosen hi nathah damsah thei kit ham, nathah hinsah kit thei ding ham?" tin adong tan ahi. Aman jong, kadamsah kit thei ding ahin, ahin condition khat aume ati tan ahi. Abol ding khat aseipeh tan ahi. Chen lang, nagal a kho khat a khun chen lang, athi khalou te insung a konin ankam mu hin lan, tin asol tan ahi. Hichun amanu chu kipah tah in alheijal in, athil chu bailam tah a agamu thei dingin agelin ache tan ahi. Ache in, in khat a achena a chun ankam mu nanei uvam ti hin athumin ahi. In neiten jong kanei uve tin ahin pe kigo tauvin ahi. Aman jong alah kon hin in neite chu adong tan ahi. Na insung uva hi athi na um kha uvem tin adongin ahile, in neiten, o, keiho ningkum chun kapaneo u athi e, tin ana seipeh tauvin ahi. Abanin ache in adong kit in ahile adonbut nau chu mithi anei soh kei dan u chu aseiyin ahi. Koimacha insung chu thina toh khalou, koima aumlou dan u chu hichenu hin ahedoh tan ahi. Achaina in amanu hin ahin hethem tan, thina kiti hi kei bouseh to ahipoi. Vangsetna, kana, lhisona kiti hi kei bouseh chunga lhung ahipoi. Kei chate chung bouseh a lhung ahipoi. Kei ji, kei insung, kei sopite insung bouseh a lhung ahipoi ti hi apom tan ahi. Hichea kon chun, hiche numeinu chun, thina kiti hi mi jousen phat khat le ito diu ahi jeh chun, kei bouseh chunga hamsetna nei ahipoi tin, apa, acha thi chu apom thei tan ahi ti hin thusim hin aseiyin, pastor pa koma achen kipa thu agasei tai. Naosen adamsah jeh hilouvin, alungthim asuhdam jeh in kipa thu asei tan ahi. Anaosen chu adamsah hiloupi chu ahivanga, numeinu lungthim na a kipah theilou, nui theilou nu chu alungthim asuhdam jeh in ama chu akipah thei tan, kipah tah in pastor pa koma chun, nui theilou nu, nui thei a neisem jeh in, kakipahna lom lom e pastor pa, tin kipah tah in inlam ajon tai tin akisei in ahi. Sopite ho, igeldoh diuva kadei khat chu, when things come and you can change it, the best solution is acceptance is the only way. Na, ideilou lam tah a thil ahung so tengle ipi ibol diu ham? Khel la ikhel thei pouvin na, ipom uva inop diu chu, hiche chu aphapen hung hi dingin kagingchan ahi. There is so much sorrows compared to mine. Na, leiset hi vet ahile kei gentheina hi imacha ahipon ahi. Miho gentheina kamu tengle kagentheina hi abeiji tan ahi sopite ho. Hospital chen lang gave in, eh tha theilou, jun tha theilou, pipe kitoh a genthei tah a jun tha a eh tha. An ne theilou, anah lhonga drip kikhai a, min fluid a avah mi tampi aumin ahi. Mit neilou ahilouleh mit langkhat meimei a khomu mi tampi aumin ahi. Khut nei talou, akhut langkhat kitan ahilouleh keng neilou a aumna a hitia chu kitungtung jeng mi jong aumin ahi na. Hijeh chun kangaito tengle, hitobanga khomu thei a kaum a, thusei thei a kaum a, kadeidei kakhut a kalah a kaneh thei a, kava a kachele thei a, thil kadop thei a, kajun asoh e katile beilam tah a jun kathah thei chu, kapam pot e katile chomkhat lou kah a, beilam tah a doctor nurse lou ngailou a kapam pot thei chu. Hiche hi, we should be grateful to the Lord na. Lhasetna ding ikihol lou diu hi sopite ho. Ihamphat nau, ikipana diu hi tamjo ahi e sopite ho. Mun khat a min totna asem tengle avel vel a kinui ngailou pi chu na. Ajeh chu khatvei ahin sei a khu kinuina chu, nivei a jong kinuina chu, athumvei lang le hin kichim ji a kinui ji talou pi chu na sopite ho. Ahile ibola nalungkhamna chu heimil theilouva, avel vel a pohgih banga napoh a lehlha theilouva naum ham? Kimkhat hin ilunggim nau, ilungkham nau hi iche che nauva ikipoh chu. Imut phat u jongle, pillow chunga imut phat u jongle, igenthei nau, ihesoh nau chu ikipoh uvin, imu thei louvin ium jiuvin ahi na. Nanuina bon nanuichim thei ahile, ibola nalungkhamna chu nadalhah thei lou ham, nalelhah thei lou ham? Tunia hi ilungkhamna te ho hi iheimil theina diuva hi, ihinkhouva thil hunglhung te ho hi ipom diu, inop diu angai nahi. Injua Ecclesiastes tun thil jouse hin phat anei ati chu na. Pen phat aumin, thi phat aumin, ka phat aumin, nui phat jong aume, ati chu na. Kilungset phat aumin, kihot phat jong aume. Gal kisat phat aumin, kicham phat jong aume, ati chu. Hichun, nang itobang dinmuna na um ham ti ken kahepon ahi na. Hijeh chun, lungthim damthei tah le kipah thei mi ihi theina diuva chu, idamdoi u phapen chu, ilou damdoi phapen chu ipi ham tile, Thuchihbu bung 17 chang 22 a chun, Bible in ipi eisei uvam tile, lungthim sung kipah thanoma um kiti hi damdoi phatah damna ahin, lunglhadah a akium vangle, gu le chang jouse geplosah ahije, ati nahi na. Adih lheh jengin ahi. Damdoi phapen chu ipi ham tile, lungthim kipah thanoma ium diu hi ahi. Mi kipah jing, mi lunglhai jing, kipah dan them, lunglhai dan them kiti chu dam jong dam thei ahi, sopite ho. I Bible un damdoi phatah ahi ati chu na. Ahivanga lunglhadah a, kingaise a, i um um jeng le, kiguicham a i um um jeng le, gu le chang jouse geplosah ahi ati. Gu le chang dinga cancer natna tobang ahi ati chu. Hiche toh chun tekah thei ahi na, geplo ati teng le, amon mang sa tobang tina ahi. Hijeh chun Pathen in itobanga mihemte ho hi um dinga eidei u ham? Hiche chu geldoh u hitin, ichan chunga hi ilunglhai teng ule ikipah thei diu ahi. Tunin hichan chu sei u hitin, akit teng le abana part 2 sei kit ute, ana damsel tauvin.